soalnya ngono ya. Oke, amin ya rabbal alamin. Masya Allah, mudah-mudahan Allah tidak mudah-mudahan. Saya kira insya Allah dan saya yakin Allah mendengarkan cinta kita. Allah mendengarkan potensi-potensi kita dan Allah tidak akan membiarkan bangsa Indonesia dijajah terus-menerus. Dari buminya dijajah, freeport-nya dijajah, tambangnya dijajah, sekarang hati kita pun dijajah, pikiran kita pun dijajah dan malam hari ini adalah malam kelahiran baru bangsa Indonesia melalui Situbondo, amin ya rabbal alamin. Jenenge praloyo, Pak. Praloyo itu penghancuran, bahasa Arabnya tahlukah. Sekarang ini adalah era tahlukah, era penghancuran. Ojo wedi karo kata penghancuran. Di barat tidak ada bedanya antara pari, gabah, beras karo sego. Bahasa Inggrisnya apa? Podo kabeh karena mereka tidak mengenal penghancuran-penghancuran alamiah. Pari itu kudu dipotongi, diguntingi, diani-ani cek iso dadi gabah. Jadi harus mengalami digunting. Kita mboten? Diani-ani cek dadi gabah. Gabah kudu ditutu, kudu digerus, kudu digiling, cek metu beras. Jadi Anda harus mengalami digiling itu. Nek kon gak gelem digiling ya dadi gilingan ae kon. Nah, beras yang ngono kudu gelem diobong, kudu dalam diceret, dipususi, diresiki, dalam dukur kompor, dikai geni, cek iso dadi sego. Sego pun gurung cukup, kudu gelem diudek kan, digoreng cek dadi nasi goreng. Ngita mboten, dicampur lombok kudu gelem ya, dicampur brambang, godhong salam sak pitu kudu gelem, cek dadi rahmatan lil alamin, dadi panganan sing enak. Itu namanya penghancuran. Padi harus mau mengalami penghancuran agar melahirkan gabah, begitu juga gabah mengalami penghancuran supaya menjadi beras, beras mengalami penghancuran menjadi nasi, nasi jek dihancurno meneh saiki nasi sembarang ono kebuli, ono nasi kuning dicampur karo kunir nggih Bu nggih. Nah apa sodu iku? Ono nasi sodu ya. Waduh, berdialog itu, ilmu itu tidak ada gunanya kalau Anda tidak terlebih dulu bertauhid dan berakhlak. Kalau Allah mengatakan selalu alimun hakim, orang berilmu itu harus bijak. Kalau orang berilmu tidak bijak hidupnya. Jadi kalau alim tapi tidak hakim, maka dia menjadi mudarat dalam kehidupan. Syukur kalaupun tidak berilmu, hakim aja lah. Bijak aja lah, meskipun tidak begitu berilmu. Tapi kalau sudah berilmu, tanggung jawabnya, kebijaksanaan, kearifannya harus lebih tinggi. Maka dia akan mendapatkan darajah wal martabah minallah subhanahu wa ta'ala. Gitu ya. Sekarang saya mohon Mas Adi untuk maju sebentar. Mas Adi saya mohon, kita memohon kepada Bapak-Bapak, Pak Bupati, Bapak Kapolres, dan para pimpinan perhutani untuk bareng-bareng dan sampean jejer karo vokalis. Mulai malam ini melok Kiai Kanjeng kan ya di Lunggaya. Wis sini aja, kene gak apa-apa. Panggungnya wombok ini sak RT cukup iki. Dan di sini tidak ada atas bawah. Jadi saya tadi mengatakan mengenai siap Mas Diki. Saya tadi mengatakan mengenai subjek, predikat, objek ya, itu sistem berpikir barat yang tidak pakai rasa. Kalau dalam bahasa Jawa itu nggawe jeneng jajane nganggo rasa. Misalnya nek jajane iku dikletak-kletak terus tapi kriyak-kriyak jenenge tak-tak kriyak. Ndek Jombang ku ana desa Swideng jenenge. Iku mergo biyen ana mortir ana bome londo. Swideng. Terus desane jenenge Swideng. Jadi selalu pakai rasa. Anda amati setiap kata-kata Jawa itu diciptakan berdasarkan orang Jawa merasakan suatu peristiwa atau suatu pengalaman dan diterjemahkan secara bunyi. Gitu. Nah, jadi misalnya bahasa Jawa ada kromo inggil, Madura ada juga bahasa halus. Ada kan? Itu tidak karena kalau bahasa halus itu lebih tinggi daripada yang bahasa ngoko, enggak. Tapi kan berdasarkan, loh kalau sama Pak Bupati masuk aku mendingkrang, masuk ya napa kabare sampean, masuk ngono.
kan kudu rada luwih alus. Karo ibu mosok padha ngomongi karo kancamu angon. Lah gak padha. Jadi itu berdasarkan rasa. Oh kalau dia Pak Lurah, kalau dia Pak Bupati, kalau dia sepuh, kalau dia Pak Guru, kita merasakan harus mencari gestur tubuh dan kata-kata serta retorika atau uslub atau ontowacono yang sehalus mungkin dan menggembirakan orang yang kita ajak omong. Jadi lahirnya Kromo Inggil, Kromo Madya Ngoko itu tidak karena feodalisme, tidak karena vertikal, tapi karena perasaannya berbeda-beda terhadap orang. Nek karo wedhus ya kari karo PT ya gitu karo PT. Tapi nek karo anakmu mosok ngono. Kan gitu. Jadi itu berdasarkan perasaan. Nah, teman-teman sekalian, malam hari ini yang kita latih bukan hanya ilmu, tapi pengetahuan-pengetahuan mengenai rasa, spiritualitas. Makanya kalau orang itu selalu tidak bisa ngomong Rasulullah, selalu kalau selawatan kan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad pakai sayyidina. Gak enak nek ngukur rek. Ya mosok ya nek jare Muhammadiyah kan latu sayyiduni jare Kanjeng Nabi, aku aja di sayyid-sayyid. Nah iku lek Kanjeng Nabi kudu ngomong ngono sih rek. Tapi nek kene kan terus gak ya apa mat kabar sampean ngono. Gak iso lah ngomong ngono rek. Nek Kanjeng Nabi ini ojo dijunjung-junjung, aku itu kewajiban Nabi. Misalnya gini, tak kayak contoh yang paling gampang. Pak Bupati suatu hari mulih karo supire. Di tengah dalan dibegal wong, ikine dicolong apa nih? Spione. Supire ya apa kira-kira Mas? Di perapatan leren apa jenenge iku spione dicolong wong melayu. Supire kira-kira ya apa meneng ae ta buka lawang nguber wonge. Nek sampean dadi sopir. Buka lawang minimum muring-muring ya. Kok bengoki miring-miring. Terus engko Pak Bupati kewajibane ngene. Wes gak apa-apa. Mungkin dianjane butuh duit, gak apa-apa aku jek iso tuku kok. Ngono ya. Ngono ya. Wes kewajibane supire kudu nunjukkan tanggung jawab kepada dicurinya barang itu. Tapi kewajibannya Pak Bupati kan wes gak apa-apa, sekene gak apa-apa, wis engko tak tuku meneh. Kok iku anjane gak duwe duit dadi apa meneh. Aku jek iso tuku nemek spione lak ngono. Terus mari ngono mben dirampok meneh, dibegal meneh, dijupuk meneh. Terus kira-kira supire ya apa? Masa supir ngomong Pak Bupati, mboten apa nggih cek dijupuk nggih. Masa ngono? Sampeyan tak sakit tak saged tumbas malih ya nggih. Niku anjane arek gak duwe dhuwit sebaba. Masa ngono supire? Lak ditothok kon karo bupati nggih ta mboten. Jadi orang itu punya kewajiban masing-masing. Ngerti ya? Kewajibannya Kanjeng Nabi yang ngomong aku aja dijunjung-junjung, junjungan Allah kan ngono. Tapi kewajibannya kene ya nggih mosok Kanjeng Nabi kula kajeng ngukuten sampean. Mosok nyeluk sampean mat ya gak enak lah kan gitu. Itu namanya rasa. Nah, teman-teman dulu saya selawatan di PP Muhammadiyah itu mereka enggak setuju Sayyidina itu. Akhirnya loh ini Muhammadiyah didirikan siapa? Ki Haji Ahmad Dahlan. Oh, Dahlan ya ngono aku. Lahir di endi Dahlan ya ngono aku pian. Muring-muring ngatane. Lho kok sampean Dahlan lho jare kon ngoko ngono. Wong Kanjeng Nabi njaluk dikoko, mosok ketua Muhammadiyah gak oleh dikoko. Oleh ta sampean, ya apa kabar Hasim iku pian ya. Guys, pesantren ku ya apa duwe putu dur iku ya apa dur iku. Mosok oleh ngono aku. Jadi sebenarnya komunikasi itu berdasarkan tasamuh kejiwaan kita dalam rangka menghormati setiap orang kan begitu. Kecuali nek wis kanca idek gak masalah rek. Nek wis kanca idek wis gak ono etika ya. Yo apa cuk kabarmu? Cuk urip kon dobol kon niku. Tak doleki ket biyen gak ono, tak telepon gak tau diangkat. Aku ndek utang akeh kon gak tau mikir ngono kan. Iku nek kanca gak masalah, tapi mosok aku karo bupati ngono. Yo engko nek wis 2 dina kae tau ngono karo bupati. Pak, mosok sampean gak ngerokok, Pak? Wah, aku dayo sampean ngerokok sampean mboten kan. Wah, mben saiki gak sopan karo beliau. Padahal beliau tidak meletakkan diri sebagai orang yang lebih tinggi dari saya. Beliau santai-santai aja. Tapi jangan mentang-mentang dia santai terus aku ya langsung santai. Ngenteni lah rong dino lah ngono sih rek. Gitu mboten. Ngerti ya? Itu loh ciri orang timur. Nek sampean lihat di film-film Amerika, karo bapake sikile munggah sak sepatune ndek meja kita mboten.
Bapakne dikoko John. Nang sekolahan sampean John. Jek lumayan nek Jawa nek sampean. Nek dikon-kon ya apa? Di kowe-kowe nek bahasa Jawa. Oke. Jadi teman-teman sekalian ini pelan-pelan ya. Cek sampean kembali menjadi anak cucu dari mbah-mbah kita yang memang punya peradaban dulu. Yang sekarang sudah tidak kita kenal peradabannya itu. Sampai Anda tadi tidak peka saya omong bawono, babuwono, sampean gak iling sampean, gak apa-apa wis. Sampai ono sampean lah terus berita Jogja sih. Ya saiki wis ono Pangeran Mangkubumi. Ke zaman biyen Pangeran Mangkubumi ku lanang, saiki ono Mangkubumi wedok. Ngono to? Gak masalah jane aku gak masalah ono raja gak ono marja gak padheken. Aku urip di dunya wabah gak urip di dunya nganut Gusti Allah. Aku diuripno ya nganut, dipateni ya nganut, mau gak melok duwe awakku dhewe. Nek kula ngoten santai-santai mawon. Aku dadi apa-apa aku ya angger Gusti Allah sing ngongkon ya tak dadi, gak dadi apa-apa aku ya wani gak masalah. Dikon ndelosor tak ndelosor, pokoke nek karo Gusti Allah nganut pol. Gitu ya. Jadi nek aku ngomong keraton, ngomong apa gak duwe kepentingan insyaallah aku. Aku gak ono masalah apa-apa. Uripku aku ndek bojo Novia kalau menjing wis lumayan wis. Wis gak ono macam-macam wis. Gitu ya Rek ya. Jadi Jakarta itu ibu capital in English. The capital of the state atau capital of the country itu namanya ibu kota. Nggih mboten? Nek Situ Bondo ibu kotane pundi, Pak? Ya Situ Bondo nggih. Nek Pasuruan ibu kotane Bangil. Jawa Timur ibu kotane apa kok gak bapak kota? Apa kok gak Pak D kota? Pak Lek ta Cak kota, kok ibu kota? Cak kota. Ini tanah air namanya apa Mas Adi? Tanah air ini kan Ibu Pertiwi, apa enggak Pak Pertowo? Karena kita punya konsep budaya berdasarkan rasa bahwa bumi itu feminin, bumi itu wanita, bumi itu ibu kita. Betul enggak? Bukan bapak kita. Wong tani ku wong lanang, sawai wedok terus dipaculi meteng lak ngono sih. Jelas ya? Jelas ya? Jadi bojomu wong wedok iku sawah. Kok paculi, kok tanduri, cokol, bayi lah ngono. Itu kan sama apa gampang banget. Nah, jadi kalau Mangkubumi itu harus laki-laki aslinya. Tapi ki ojo diomongno sapa-sapa, ojo di YouTube no lho ya. Ya. Jadi nek sing mangku wong wedok iku sapa? Ya wong lanang ki ya. Wong lanang mangku wong wedok. Jadi Pangeran Mangkubumi. Jadi sing mangku iku wong lanang. Lagi nek saiki wedok mangku wedok jenenge apa? Sing mangku wedok bumine ya wedok. Berarti napa niku jenenge? Kon lho sing ngomong gak melo. Ini saya enggak mempersoalkan, aku enggak masalah karo Keraton Jogja, keraton enggak masalah juga. Pokoknya aku roh dasare kabeh, aku wis insyaallah wis roh lika-likune dari peristiwa yang terkecil aku wis roh. Konstitusi aku wis roh tapi belum pernah ada di media apapun. Tapi aku meneng tak jarno Aku gak kira nulung sapa-sapa nek gak dijaluki tolong. Nek meneng-meneng nulung ku jenenge LSM. Aku duduk. Aku nek dijaluki tolong wajib, nek gak dijaluki kok cike. Gak aku gak moro-moro, engko aku darani kaya wong kenduran aku liwat ngarepe. Cek diceluk. Ayo kene mesisan nun, kene nun, iki pas kenduran. Ngono terus apen-apen padahal jan ndolek mangan niku kan gitu. Oke. Pak Adi, ini kita mohon sekarang ya. Kita mohon sinten mawon kalau Pak Bupati saya turi maju sebentar. Setelah sampean ngasih pengantar sedikit, setelah itu sampean mulai gak masalah. Itu wis gak masalah. Nyun sewu Pak Bupati, tepuk tangan Bapak-bapak, Ibu-ibu, nyun sewu. Terus Bapak Kapolres. Pak Kapolres, nyun sewu. Aku lega atiku ana Kapolres nganggo kupluk mayah lho wis. Iki sak dunya gak ana Pak Kapolres. Di seluruh dunia tidak ada polisi urusan pengajian, tidak ada. Hanya di Indonesia. Bahkan di kantor beliau kan juga sering pengajian, Pak. Dan itu tidak ono seluruh dunia. Hanya orang Nusantara, orang Indonesia yang kabeh iso dijodhokno. Agama karo polisi jodoh, ya toh? Apa jodoh? Tentara yang gawe lomba hadroh ya ono. Satuan Tentara ulang tahun lomba
Qiraah ya ono, Pak. Dan itu mengagumkan karena di seluruh dunia tidak ada. Makanya tentara kita itu di Timur Tengah sebagai tentara perdamaian mereka adalah favorit. Dan tentara kita itu paling disukai oleh rakyat di seluruh dunia kalau mereka bertugas. Mergo tentara Indonesia gak mek pinter gelut, gak mek pinter perang. Ngeliwet ya pinter, ngomong anak ya pinter, ndulang bayi ya pinter, dandani gendeng ya iso, handphone dibanting diutak-utak jadi meneh. Pokoknya tentara Indonesia itu top. Makanya Kopassus kita itu, Kopassus Korps Pasukan Khusus kita itu, ya, dengan fasilitas yang sangat tidak memadai di Indonesia, mereka 3 besar terhebat di dunia. Amerika kalah, Inggris kalah, mereka sejajar dengan Israel sama Jerman, kan gitu. Padahal kan no duwike lho. Padahal gak jelas duwike, nek polisi rodok jelas. Tapi gak masalah. Tenang, aku gak ngelokno pokoke ancane ngono iku keadaane gitu ya. Mulane polisi sing apik karo tentara gitu. Nek duwe utang sampean sili lak ngono ya. Gitu loh, sakno tentara iku. Sampai saiki mlebu KPK iku rame meneh iki wis, gak karu-karuan wis. Bismillah, aku njaluk nanti saya akan ngomong Pak, nanti akan ngomong kabupaten ini tergantung Pak Bupati sampai rakyat paling bawah. Indonesia tidak akan bisa mempengaruhi lebih dari 30%. Angger Pak Bupati ini beres karo rakyatnya, maka gemah ripah lo Jinawi sak situ bondo. Soalnya kok nek tekan ndukur akeh ganggune, akeh nekane, akeh ngrepotine, Pak. Tapi sampean saya kudu duwe pir, kudu duwe shockbreaker untuk menjadi pertahanan kultural dan kekompakan di kabupaten. Karena teori sosiologi yang terbaru adalah sebuah negara tidak tergantung presidennya dan DPR-nya, tapi tergantung kepada pimpinan daerahnya dan rakyat di daerah itu. Angger pimpinan daerah karo rakyate beres halal bihalal, insya Allah daerah itu akan baldatun thayyibatun warabun ghafur. Nek kene mesti robun ghafur rek. Nek liya-liyane gurung mesti robun ghafur. Nek baldatun thayyibatun jek iso, Pak. Gemah ripah lo Jinawi itu baldatun thayyibatun. Tapi syarat kedua adalah robun ghafur. Nek mek gemah ripah loh Jinawi masih doli ya gemah ripah loh Jinawi. Tentrem enak, teduh ono asene, sopan ya toh, dilus-elus. Ya toh, ya tata tentrem Kertara Harjo, gemah ripah. Tapi lak gak robun ghafur. Tapi kalau situ bondo kan gawe pengajian, ono agamane, ono tahfidzul Qur'ane, ono akhlake sing apik. Perhutani mencari solusi dengan semua yang lain, maka dia tidak akannya mendapatkan kenikmatan dengan kesejahteraan gemah ripah loh Jinawi baldatun thayyibatun, tapi Allah juga mengampuni mereka, kan gitu. Itulah situ bondo, gitu kira-kira. Oke, terus bapak dari perhutani kita mohon. Yuk sampean sing mempersilakan, aku gak wani. Pak Direktur dan Pak Kadifri. Sampai perkenalkan supaya masyarakat semuanya tahu. Monggo Pak. Beliau ini yang gini, pakai kumis Pak Direktur Pengelolaan Sumber Daya Hutan, dan yang agak kecil beliau ini Pak Herusis Wanto. Beliau ini Pak Direktur Pengelolaan Sumber Daya Hutan. Kemudian Pak Kadifre, yang sebelah sana Pak Andi Purwadi, Gubernur Perhutani Jawa Timur. Tepuk tangan, bismillah. Malam hari ini kan kita ini pokoknya ya apa caranya halal bihalal. Kita cari solusi yang terbaik untuk semuanya. Bukan solusi terbaik untuk satu pihak atau dua pihak, tapi untuk semuanya. Tidak ada pihak yang bermacam-macam, tapi semuanya satu tim, yaitu mencari kebenaran, kemaslahatan, dan kedamaian satu sama lain. Gitu ya. Iki gak nyejorek sebelah kanan gak brengosen, sing kiwa brengosen. Iki gak nyejo loh iki aku. Gak nyejo ya Pak ya. Ya apa ceritanya sampean iki, Mang? Ya apa? Pas kebenaran Gusti Allah nek ngatur ya iso ae lho. Sing brengos delek kiwa sing iki. Aku pikir biyen lak ngenyek wong jaman aku cek gagah biyen lek. Brengosku kaya Arya Sencaki to biyen. Wireng, gagah, ganteng. Terus aku mesti ngenyek sing gak brengosen kon niku lanang, gak brengosen, gak ngombe kopi, gak ngerokok, gak gondrong. Di endi lanangmu iku? Ya apa kon niku? Ana arek wedok gak kok suwit-suwit aku.
Kon niku ya apa sih wis gak brengosen, gak ngopi, gak ngerokok, gak gondrong, gak nggudu arek wedok. Kon niku wandu ta ya apa. Zaman biyen nek guyon ngoten niku lho, Pak. Tapi saiki gak lah Pak Bupati ini gak brengosen. Oke, Pak Bupati saya mohon izin sebentar. Aku cek nyenengno dulur-dulur kabeh iki. Sampeyan punten ngarep tak jak selawatan titik, mari ngono Pak Bupati memberi perspektif apa yang akan kita rembuk pada malam hari. Ngoten nggih. Jadi saya ngajak selawatan Anda bareng-bareng sing paling gampang ae. 2 apa 3 selawat saja. Apa sih kok selawatan sampeyan lak wis seru kabeh ya? Ceke kolusi nang Gusti Allah, ceke gampang di sepuro, ceke gampang dikabulno. Nek sampean gak ndonga gandolan kelambine Kanjeng Nabi, Gusti Allah rasa-rasenal dapurmu gak ngurmati kekasihku kok. Ya toh? Kalau kita mencintai kekasihnya Allah, maka Allah juga akan mencintai kita kan ngono sebab selawatan. Gimana? Enaknya jadi orang Islam tuh ono cinta segitiga itu. Gitu loh. Allah, kita dan Rasulullah. Allah mencintai Rasulullah, Rasulullah mencintai Allah, Rasulullah mencintai kita, kita mencintai Allah, Allah mencintai. Pokoknya mubeng cintanya. Itu gunanya selawatan. Gitu ya. Perkara ono sing ngarani bid'ah, pancen bid'ah, dan bid'ah itu kita perlukan. Misalnya listrik, itu zaman Nabi kabeh kan listrik, kita bid'ah dengan listrik. Nek gak gelem pangan bolam iku. Gitu, listrik kopluk barang itu gak tahu. Aku wis nyelidiki Pak Bupati, gak ono nabi situk-situk sing gawe kopluk. Apa nek kacamata? Gak ono nabi kacamataan. Kate nang optik endi ku nabi. Dadi bid'ah iku ya penting rek, yang tidak benar adalah sesuatu yang menciptakan kemudaratan. Gitu loh, bid'ah apa ae angger menciptakan manfaat ya baik. Jadi masjid kok kayak kipas angin, padahal gak ono Kanjeng Nabi Masjid Nabawi biyen kipas angin yo gak apa-apa kayak kipas angin, kok kayak karpet ya gak apa-apa. Oleh ngimami lagu Jawa ya gak apa-apa, sing penting menciptakan kemaslahatan dan nggarai wong ide karo Allah. Bid'ah itu kita lakukan berabad-abad. Kanjeng Nabi gak ngongkon ono khalifah, Abu Bakar dadi khalifah. Iku ya bid'ah. Nek kate ngomong bid'ah, dadi bid'ah iku gak apa-apa asalkan menciptakan kemaslahatan. Misalnya biyen Kanjeng Nabi tawaf